O le tusi a le perofeta o Zephaniah. O le mata upu mua. O le ao inga ia yuta ona o lato wangasala. O le afionga Yehova na o mai a Zephaniah le atali o kusi. O le atali le o Ketalia. O le atali le o Amaria. O le atali le o Esekia. Iona po Yosia le atali o Amone le tupo yuta. Mo fetalai mai Yehova. O te matua wha umatia mea uma i le fonga ele ele. O te wha umatia tangata ma manu vai wha. O te wha umatia manu felelei atoa mai o le sami. O mea fo i e tausua iai atoa ma tangata mi o leanga. O te wha umatia fo i tangata i le fonga ele ele. Ua fetalai mai ai Yehova. O te wha loa antu fo i le ulima i lungo yuta. Malungo i lato uma o eno nofo Jerusalem. O te whaumatia fo i le nei mea, o toe mea a paala. O le ingoa fo i o Faitaulanga i tupua whaatasi ma o si taulanga. O i lato fo i o e ifo i awo le langi i lungo fale. O i lato fo i o e ifo ma tauto ia Jehova. Ai tauto fo i a moloka. O i lato fo i o e liliu ese ia Jehova. Ma eo le sa ili ia Jehova, pefe sili ia te ia. I nā whaalolongo ia i lumo le ali o Jehova. A wawala talata le aso Jehova. A wawa saune Jehova le taulanga. Ua whapa ia ine ia, e na ia tala ina. O le aso le taulanga Jehova, u te tau ia tuai e li sili maalo le tupu. A toa foi mai lanto uma e o ofui o fonu ese. O le lavaso u te tau ia tuai i lato uma lava o e feosofi le faitotoa. Ma faatumu le fale o lanto walii, i le sawa, ma le pepelo. O loo fetala i mai Jehova. O le aso ia i le leo le alanga i le faitotoa o ia. Ma le ui o i le luo a ai. Ma le taalili o le lepetia o mea e tele i maunga. I nau i o ia utau o e mau i me tesa. A wawa wha umatia le nu uma o kanana. Ua fasi o tia i lanto uma o e ave avenga o a rio. Ona pofo ia o te sua sua ai Jerusalem mai sulu. Ona o tau ia tule i tangata o e ua toa i lunga o alu o lanto waina. O lo whapea o lanto loto. E le whaia Jehova se mea lelei, na te le whaia foi se mea leanga. E avea foi o lantou o loa mavete, o latou fale foi avea ia ma mea ngau ngau. Latou te whaia fale, ai latou te le mawai. Latou te whaia to vine foi, ai latou te le feinu ai waina. O lo lata lata mai le aso telo Jehova, e lata mai lava. O lo matua te le vave mai lava, o le taalili o le aso Jehova, e matua tangi a ue ai le toa. E fai le aso maso le toa sa, o le aso le puapua ngā ma le ti ngā, o le aso le whaatafuna ina ma le whaangau ngau ina, o le aso le pouli uli ma le pongi sa, o le aso au ma le whaamalu malu, o le aso le pu ma le papa o alanga i le taua. E si i a ainofo olo atoa ma olo mawalulunga. O te whati ngā fo i tangata, lato te sawa vali ai pei o tangata tawaso. A wawa lato wanga salatu ia Jehova. E wha malingi ina o lato toto pei o le efu. E whai o lato tino fo i pei o taota. E le mawhai lava i o lato a rio ma o lato auro o na lave ai ante i lato i le aso le toa sao Jehova. Ai wha umatia le nu umai le afi o lo na fua. A wai matua wha fua sei o na wha umatia io i lato uma. O eno no fui le nuu.